Что бы сегодня вечером приготовить? Точно, дети будут рады рыбке. Саха Агропродукт. Минньигэс иҥэмтиэлээх аһынан остуолбут толору буоллаҕына, чугас дьоммут чэгиэн-чэбдик, доруобай сылдьалларыттан ордук бу дойдуга дьол суох. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Аһыыр аспыт күннээҕи олохпутугар эрэ буолбакка, кэлэр кэнчээри ыччаппыт бигэ, чөл туругар улахан суолталаах. Онуоха хас биирдии ыал остуолугар бэйэ продукцията сибиэһэй иҥэмтиэлээх ас баар буоларыгар кыһаллар, үлэлэһэр Саха агропродукт толорооччу дириэктэрэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт Павел Петрович Чириков. Павел дорообо, үтүө күннэн. Биһи Павел Петровы мээнэҕэ ыҥырбатахпыт. Барҕа байдаах күммүтүттэн сомсон ылбыт аспытын, быйаммытын ханна хайдах батарарбытын туһунан кэпсэ-кэпсэбит. Бэйэ продукциятыттан бэртээхэй астарастыахпыт. Ол туһунан кэрэ Павел кылгастык тугас тыылтый бүгүн. Мен бүгүн кулебяка из белой рыбы Кулебяканы тоҕо тобутун диэтэххэ, потому что туох ингредиеннэрэ бар. Ото бэйэтэ блюдо ыарахан баайы. Оҕоронго. Ото бүгүҥҥү күҥҥэ уже тохпут блюдоларбыт барыта вот ингредиеннары барыта почти бөлүннэ. Допустим, маны уже тесто ылыахха бэлэм тесто ладья. Может, допустим, ары, сыр, допустим, балык уже растымыты балык уже бар. Где вообще саха агропродукт бүгүҥҥү күҥҥэ туох Именно маннык омуйу үрүҥ балыгы ырастаан Хатырыктаммыт, ийэ ырастаммыт. Аха, уонна бу маннык Да, упакуйдан атыырбытыгар баҕарабыт. Потому что, по идее, тох омуй вообще элбэх кладе омуйа. Уонна бүгүн күҥҥэ Леха куоракка, допустим, наһаа дьон балыгы сиэбит. Аха. Потому что, во-первых, бастакытынан балык бэт улахан балык буолааны, допустим, ыарахан оҕус буолар. Таскан, пока маннык полностью урукпут. Уже бэйэм диэри ырастаан балконнаабытым. Бу аспытыгар биэхэ туох-туох наадатын бастаан билиһиннэриэххэ. Бу мин көрдөхпүнэ икки тиэстэ бэриллибитти. Биирэ аҥардастыы слойдаммыт тиэстэ диэн, бу иккиһинэн доруолаах диэн. Аха. Именно бу лебяковатын оҥорбутар именно слоеный тесто. Аха. Ону доруолаах эбэтэр доруота суоҕа уратыта суох. Уже Уратыта суох буолар да? Кому как тебе Ага. Бүгүн күҥҥэ просто көдөрөх наалбытын иһиэх либо комбинаппыт икки араал оҥорор. Уонна допустим киниэхэ дорожлаах баҕар киниэхэ противопоказанный было она уже спокойно балахайа была ди. И пока тохна без дрожжевом хайабыт. Оҥоробут хэп. Без дрожжевой. А, бу манна оҥоробут хэп. Павел, эн бу пока мин бу арыйар кэммэр бэйэм тускунан мин көрөөччүлэрбэр баҕалыста кылгастык билиһиннэр эрэ. Мен саха агропродукка билиибин. Июньтан хаҥаттан киирдим. Онуоха диэри туох Примада доставка директордаардым. Эмиэ бэйэ продукцията таһаарыыга. Допустим, уже рыбзавод, молочный комбинат диэн. Вот там туох именно пищевой промышленность диэн. Оннук эбит. Ага, вот там туох. Сөбүлээн үлэлиигин. Да, это меха тренер была, потому что туох бу продукцията балыктан, допустим, үүттэн, арыыттан дьон бөхтөрө тахсар Аха, бөҕө туруктаах, чөл олохтоох дьон тахсар буоллаҕа дии. Онно эйиги эн бэйэн туруккун уураҕын, бэйэн Ол курдук, аха. Биһи, допустим, туох уже Туймаада Агроснаапканы арыйат барсан. Туймаада Агроснаапканы диэн Кабарганы диэн элик бар дии, Абыйск районна. Онно биһи хайаппыт. Онтон туох ол иһин таспыт время 2010 сылга туох буолбут. Как раз холку булан, как раз туох отко улахан потребностях Онно от таһа диэн хайдах эрэ бу перевозканы киһи диэн диэн токуйга кэллин. Да, токудааппыт уонна туох онно как раз оттор кыргыны диэн эрикке чебай чебак бар. Оха именно Оны хөбүлээти. Чебак. Кыната да чебакан заготовка. Удамыр. Да, то то какой-то время. Уонна биһи уже онно главаҕа тахсан Ача уже замкнутый. Хакастыкка диэн баарынныгыт. Заказтааппыт. Уонна да, үчүгэй диэн просто туох Дьон үлэлии. Үлэлээн, аха, бары тахсан, допустим, кинилэри айааттар биэхин диэн иккиэнэ миллион чувак Ол дьоҥҥо төһө эмэ күүс буоллаҕа дии, олохтоох дьоҥҥо. Ити хаччын олон баран кинилэри потом уже хайын уже кинилэри детскую площадку. Ээ, наһаа маладьыастар дии. Холобур курдук хайа, атын улуустар холобур курдук оҥостуохтарын сөп эбит Ладно, бүгүн күҥҥэ, допустим, туох уже миллион балык, балык даҕаны, атын быттар балыктар. Урут, допустим, итинник отрасль вообще бар аттон уже билигин хаҥаттан, допустим, Аныгылыы тыыннаахтык туттарыллар. Уже былырын, допустим, 170 тонна атын хонугуттар, это вообще биһи республика Оттон бу сылга уже планы 360 Буолар да? Онон Уонна оҥорон таһааран батарар. Бары потребностьтаахтар балыкка. То есть отоҥҥо эмиэ. Осколар дааны диye. Потому что биһи школьно молоко школьно молоко диэн программа школьное меню диэн программаны оҥорон диэбит. Бэйэ продукциятыттан оскуолалары хааччыйыыга сөп. Потому что биһи анаабытыгар туох буолар именно бу продукцияны массовый рынок потребления именно оскуолаларга буолуо Олус интриинэй программаны ылыммыт эбиккитин диэххэ биһиги аспытыгар төннүөххэйин күлбээкэбытыгар бу холойдаммыт тиэстэ бу маны бурдук надо ду бурдук надо булуо кыратык кыратык Аҕалара этэ бу Кульбякаҕа эн бастаан эппитиҥ дии, слой слойунан араас астар угуллаллар диэн. Ону туох билинчик эмиэ баар этэ дии. Улахан да? Билин тэнтэн барам. Үрдүгэр. Сөп, чон билин аҥардыахпыт, уонна хайыахпыт. Эн шеф-повар буолаҕын, бүгүн күннээххэ минэн көмөлөһөччүҥ буолабын. Дьаайын Бу балык өлбүөр бар эһэ. Аа, уһаччы тардаба. Аа, уһаччы Бу балык размерына. Да, именно балык размерына. Уһаты тардабыт буоллаҕа дии, олата. Онтон блины астыргар? Атын уже туох Блинины биһи туохха астыбыт слой-слой это хаятын именно влагата балык влагата туохха риска киирбэтин диэн. Уонна тесте илийбэтин Уонна диэн. тесте илийбэтин диэн. Аха. Оччоно блиныга эн ити иһикке туспа. Аха, бу Хайа. туспа. Давайте хайбытын. Онно ирис надо этэ дии. Блинына оҥор диигин да. Ача миэхэ үүтү ылан биэр, кефир ылан биэр. Бу эмиэ бэйэ продукциятын Да, бу биһи уже Биһи учредителлэр кооператив буоллахпыт дии. Биһи он учредителлаахпыт бүгүн күҥҥэ. Уон ол учредителлэр тустарынан кэпсээ, килэр хантан бу барыта бэйэ продукцията хантан эрэ атын дойдуттан аҕалыллыбыт ас буолбата. Бу чугастааҕы улуустартан, Горнайтан, Тааттаттан, Чурапчыттан, Бүлүүттэн кэлбит астар барда. Уонна хаамай үчүгэйэ диэн туох туох да эбилигэ суох натуральный. Не, он учение, допустим, бу продукция тохтула, оҕоллон баран дьон үлэлиир Бүгүн хадах Якутское село сохранить это именно маннык продукцияны масса биллэрин диэн. Ол то биһи саха агропродукта такой вообще бэбит инструмент продаж буолуохпут дии. Үчүгэйдик атылыктаахпыт местная продукция. Ярмаркаларга баралара туох участие курдук кыттабыт. Ити эн тэрилтэҕит учредителлэрин тустарынан кэпсээрэ төһө элбэх учредителлааххытый, тугу туттаралларый? Биһи он учредителлаахпыт. Бүгүн күҥҥэ хаан үчүгэйдик продукцияны туттараллар. Эрэл диэн вот кинилэри тоҕороллор допустим. Ханнааҕыларый? Эрэл диэн намнар. Чугастааҕылар. Аха, чугастааҕылар. Допустим, кинилэргэ бу 5 күннээх улаадьы, срок годности, кинилэргэ, допустим, үүт аҕаларга үчүгэй улаадьы. Антон туох өссө биэхэ учредителбитигэр Амма баар, СКПК Таатта, СКПК Хоту СКПК Чурапчы баар. Уонна бүгүн күҥҥэ допустим, хаамай үчүгэй диэн дии, биһи бу продукцияны хайыыбыт. Именно маннык саҥа продукт тахсарылаа дии. Урут, допустим, маннык исторический сыр оҥорботохпут. Оннук ээ. Но сыр оҥорорго үчүгэй диэн, допустим, Үүтү ханна гынарга диэн. Арыы эрэ буолбакка Арыы эрэ холобура да. буолбакка, эмиэ сыыр оҥоробут. Билигин кырдьык саха йогурта диэн, кефирэ диэн барыта баар дии. Биһи күннэтэ ылан иһэбит. Ити ферма диэн маҥан баар саха агропродукт туохтара барыта бэйэ продукцияттан оҥоһуллубут үүт ас арааһа уонна ону таһынан бу холобура эт продукцията эмиэ толору дии. Саха ферма диэн маҕан эмиэ Маннык мааннар элбэхтээхтэр, потому что туох бу бэйэ продукция кыакаайы. Урут 12 сылга Министерство сельскохозяйства сделали Ол проектынан да уже киһи продукция торговых киирэн уже улахан супермаркеттарга баар буолбута. Ага. Супермаркеттарга баар буолбуттар. Онтон билигин уже хаҥа уже хаҥа продукта тахсан, допустим. Бу уже сливочное масло саха. Оройуон оройуон аайы баар буолуохтаах. Куорат оройуоннарыгар холобура да. Уонна улуустарга иһин бартыгар баар буолуохтаах дьоннор. Аны туох биһи продукция по идее туох кем планна буолуохпат районнартан балалартан продукция кэлиэхтээх диэн. Аха. Допустим, ол же хоту районнартан биһиэхэ бу балык үрүн балык кэллэ. Аха. Антон туох центральный районнар, допустим, үрүн ас. Биһи билигин, допустим, туох хайахпытын баҕарабыт уже Тиксигэ, Усть-Куйга индики мааннары арыйталаан Паскайга хэп. Уонна онно самолетынан уже бу продукцияны ыытан диэн. Тиэйэн аха. Ага. Хөптөөх дьааны дии, наһаа хөптөөх дьааны. Ол иһин да хайгыыллар эбит ки, кычыктаана ити чэй иһэ хайгыыр дьаала эбит аха. А так, честно говоря, булахан эрдин көрө булана маннык ортотуттан хайхаадынар. Ага. Оны бу, допустим, бейхе мейдир владел бу тесто. Аны просто маннык хайытар. Маннык хаятахпына. Скалкаҕа Скалка эридохтун уже. Я маннык эридехтер. Улахан скалка. Евро репетиция. Скалка. Репетициялэммитим дии. Аха, маннык кудук. Мин буллаҕына бу блинчиги быарары хаҕалаан эрэбин. Аха. Хордооҕу маннык арыылыыбыт. Так, маны пока ылайсың, хэп. Алдым. Так, А так, эттэххэ туох диэн уонна биһи бу продукцияны уже туох ассортиментын улаатынарыахтаахпыт. Аха. Бу кулебяканы, допустим, оҕоробут дии. Бу Онно барыта бэлэм буолуохтаах. Да, хлебокомбинат чиэстэлээх, Якутская птицефабрика хомуттаах, биһи эмиэ үттээхпит. Ону маны бартан хомуйдохпутуна туох бар дии? Комбо диye курдук. Барта бар буолар? Барта бар. Онно маны биһи уже бүгүн күҥҥэ уже готовый блюдо оҕорохпутун иһин. Именно полуфабрикат курдук. Үчүгэй буолуо дии маны. Ыллыбыт таана холобура. Тонох пирогу, кулебяканы атлаан баран просто тоха духовка урдугут. Онно уже хүрбе 5 минутеннен неделю куду барата уже маны уже блюдо. Аһың бэлэм, бүлүүдэн бэлэм. Девятигер где-то аҕыстан киһэ, хэттеттен киһэ кэлэбит. Аны хэттеттен өссө аҕыска диэри уже ас астаан, уже дымытын аһытыхтаа буллахпыт дии. Уонна бүгүҥҥү күҥҥэ уже туох Бириэмэ? Да, бириэмэ уонна бары билиэхпит. Эр киһи буоллун да, кыыс да буоллун, уже бары хатаан астыхтаа буллахтара дии. Ким бастакы кэлбит ол киһи туох ас астыыр, онтон Бүтэ ки иһитэрэ хуйар диэбит. Аабыт остуолга аабыт. Оннук ээ. Эти хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ ыалга оннук хокуон баар дии, холоро астаабатах ки иир хуйар диэн. Биэхэ эмиэ оннук практикаланар. Онно биһи тугу соблюдайдааппыт бүгүн күҥҥэ рацион диэн дии. То есть, допустим, урукку время туох баар этэ вторник ден рыбный день диэн да. Рыбный четверг диэн это. Ана Хас чэппиэр аайы балык киирэтэ. Биир дебитер билин да бар эбит оннук. Ата билигин, допустим, биир гуляш атастапытого гуляш бүгүн хийбит, хассын хийбит, өйүн хийбит, пока бүтүн диэри. Харахтар вообще биир улахан иһикке астыылар оны. Аһы киһи былааннаабат билигин Былааннаабат, аха. Онно бириэмэ тиийбэт. Онно уже, допустим, бу же балыгы хиэри растыха наада диэн хадахара. Эдеттен ириэриэххэ наада, да? Аха. Аны уже бүгүҥҥү үйэ бэйэтэ бэйэтэ маннык готовый полуфабрикаттары оҕорорго хайыр. Уже кудук рынок бар була ди. Диктует. Ага, диктует рынок. Ага. В этом биһи ону толкудам раз-раз ассортименттары хаян. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһи уже хлебокомбинаттары птицефабриканы кэпсэтэн баран замороженные пироги с курицей диэн ди. Наһаа үчүгэй дии. Холобура, хаайка эддеттен рецепт көрдөммөккө билбэккэ. Бу технологиятын Бэлэм полуфабрикаты хайаан астаан. Технологиятын биһи кимтен Николай Атласовтан көтөбүт, это усадьба Атласов диэн. Биһи ыһыкка тахсан бииргэ чөдүк үлэлээппит прям. Ата ыһык эмиэ тохла дии, туспа тух бизнес. Уонна бүгүҥҥү күҥҥэ эттэххэ бу ярмаркалары да оҕоробут мин сельхозка суббота аайы. Билигин ол күһүн дии. Мин Асыка дьаарбаҥка сылдьыбытым, ол элбэх туох баар этэ, ассортимент бөҕөтө, ас аһылык арааһа бөҕөтө баар этэ. Оны хөхпүтүм диэн дьоннор наһаа сылдьаллар эбит. Толору этэ киһи. Онно туох онно үчүгэй диэн барта ярмарка да хоппут улаатар. Биһи интерес ради диэн курдук лотерейные билеты берет. Бес мээхэ биир билеты берет на каждый 500 рублей диэн. Уонна ол сөрүн бириистээх буолар да холобура. Да, уонна уже уже Минсельхоз ярмаркалар общий розыгрыш оҥоруохпут. Уонна просто туох диэн этэн биһи бу билеттери туох хаятыы диэн аҕар булуохпут. Хас хаччы примерно бу ярмарка. прошло ден. Аны бастакы ярмаркалар где-то 1 700 000 кудук болбута. О, улахан хымпаралар. Именно биһи участниктар 17 участник бит, оны хорохторго больше меньше владеть. Антон уже иккис ярмарката 2,5 миллион. Ити бар дии, үрдэн иэр улаата. Дьон билэр, дьон кэлэрэ элбээн иэр. Онно бастакы ярмарка уже участник бутаға яхата владе. Оны бары хассат декалан баран уже продукциялары эдет тек битал бута. Оны уже бары Билбеккелер төһөл бах кии кэлиан колон көрбөтөх буллахтара диэн төһө улам төһөнү улам баралларын хуоттаматахтар буллар. Аны уже 200 ярмарка уже продукцияларын әлбәтә, но химмер уже ярмарка бүтүтүгөр уже кимер объектке битер, допустим. Эт бар боллаҕына кини объектке уже хуох болар болар Онно тох, онтон всякие анекдотичные ситуации владе возникают. да. Ону просто ким ичи ярмарканы хаяпыт, хассады халап бастык ярмаркаты. Аны хассады министр бит үлетигер бар владе. Субботага хассады. Ага, аны прям үчү үчү. Болосакка был. Ага, Минсельхоз Птугор. Площадьгар болбута. Ага. Аны уже көрөр участниктер бахта продукция бах дьон элбэх иген. А то же время после обеда уже атыттар кэллэр. Атын члены правительства кудук. Аны көрөлөр, аны Сахаагропродукт палатката турар. Оны хлебокомбинат иккен турават. Атыттар бары бүтән бары атлам бүтән бара бара буттар. Ага. Аны бу ярмаркалары бихи хуботай огорбут огорбут точнее хуботай үчү булади. Потому что вот бастакы опытын хаямран иккис опыт үһүс Саас эмиэ оҥорор буллаххыты чоона. Ата мен ханавар бихи тох уже постоянно орбут булу. А, оннук Вообще. Хайын, саас, күһүн. Онна холобура да онноҕор кыһын оҥорор кыннаккытына помещение иһигэр оҥорор буллаххытчы холобура крестьянский рынокка да атын хеддерге дааны, допустим. Ванна хас билини болар, наха тох. Чуть болла меха. А, чуть-чуть халды. Ага, ванна тох бихи вообще хайды Антон Сахаагропродукт активно ярмарка кыттыныр ага. Владивосток, Рыттылыт, Хабаровскайга, Москваға Золотая осень. Жәрі бу туһунан эмиэ кэпсээри бу продукциябыт холобура хака эригер тарганар, атыыланар, батарыллар, кавычкалаан эттэххэ дии. Онтон хака эрин таһынан атын регионнарга, дойдубут киинигэр да буоллун, тугу атыланары, хайдах атыланары, хайдах транспортировканан айыннан барары. Атын регионнарга беха улахан бренд путин был белая рыба владеет. Оны прям копченая рыба диэн бары кэлэлэр, оны даже Золотой осень Москваға де бары кэлэн балыгы италлар, онна тугу, это уже сыры италлар. ВДНХ-га ярмаркаға ме кыту кыту. Ол Золотая осень. А, ол Золотая осень. Онна Антон Алекминский сыр наркотар это де, билген уже амма сыра тахсыбыт, аны бу продукция эме бу яр тоха Золотой осень презентация пут. Онна, собственно, биһи вот, допустим, Владивосток работает, улица Дальнего Востока диэн это. Онна бары оны кыттан. Онна биһи единственный регион, который именно маннык замороженный продукцияла холодильниктах. Бары чисто пастеризованный уюттах инкабитер. А там биһи именно был Тоң Сохраняем традиции девять кудук огородел владе полуфабрикаторы. Онна биһи тух продукциятын турган байтып битер. Биха онта именно ярмарка. Онно конкурс быһытынан кайналар эте ди, хыналанар эте баһыла. Ол Золотой осеньга тох хайлар, производитель медаль берилер. Ага. Аны биһи Сахаагропродукт биһи продукцията чохон бута. А, вот эти туһунан аха. Ото бу көрү көжүк таганы бу бу сип-сибиһи арыы ди. Ага. Эпикке дылы бэһэ хеперетеденен оҥоһуллубут арыы боллаҕа ди. Он Бу ары үчүгэй дин биһи хайыбыт. Дэлэҕэ даҕаны бу маннык хибиһи арыттан оннук минньигэс чохоон тахсар буллаҕа ди. О яр Россия жарбанкатыгар тиийэн кыһыл көмүс метали сүүрбүтэ. Бу тох биһи упаковкабыт маннык стандартный. Үчүгэй дин биһи хайыбыт. Чырыпчытта, намтан, допустим, атын районартан ары тутабыт. Онно бу арыны биһи бирге фасовкалыбыт. Онно амтана нар бир болар. Онно тох зато тох лади бир арыны рекламируйдуга бадан чепчик лади. Оннук эбити холору чурапчар ыйта чурапчар ыйта диэн онтон эмиэ ханнык Да, ыйта таттар это урукку время тох это деп. Бары бәрі. Манна кондитер код изготовителя ден бар де. Манна фрулар копут сейчас я посмотрю. Чурапчы эбетер татта Да. болар диэби курдукта. Ага, мана эсхыпка чурапчы ден бар, татты, мая, мирю, сарал, се, билю, чобон, ол да туттар. Ага. Уонна Ити улуустары кытта үлэлэһэргит туһунан миэхэ биһиэхэ өссө маннык туоһулаан кэпсиэҥ дохолобура эһиги тыа хаһаайыстыбаларын кытта үлэлээҕит, главаларга хакаас биэрэҕит дии? Эбэтэр туох эрэ соглашение баттаһаҕыт дуу? Ол туох как раз биһи аны туохтан хайыбыт. Улуус аайы бэйэтин направлениелаах буолуохтаах. Ага, допустим, эппитин дьэ Балык холобура Допустим, бу кэлэр. Ага, уонна бу, допустим, үүт Ото холобура эрэ мин аҕам ыҥырык балыксыт буоллун, ону кини эһигини кытта хайдах дуогабардаһарый эбэтэр илии баттаан бэйэтин тугун ыытар буоларый? Аны ИП буолуон наада дуу эбэтэр Аны просто балыкка бэйэтэ отдельно тохтаах, төтө бононердаах. Балыктарга квота берилдер. Ага, районнарга. Допустим, бу река Яна диэн бачча квоталаах буолар. Уонна река Яна фактория да атыттар Чондон, допустим, ага, Усть-Яна кооперативтар бар буолуохтара диye. Олорго квотаны берилдер. Ол иһигэр уже балыксыттар бээлэрэ былааннарын толороллор. Квоталарын толороллор. Оччоҕуна кини аҕам эһиэхэ тахсыбакка бэйэтин олуһугар баар кооператив Да, кооперативынан через. Антон биһи уже кооперативтары кытта Ага. Но это именно балыкка, потому что балык кene тох надзорная была де. Антон, допустим, эт даже бастан вот эт туттарарга уже тох киһи бэйэтэ уже ИП да болун, КФХ да болун, ЛФХ да болун бэйэтэ уже тохтаах. Бэйэтэ кэлэн биэхэ эт туттаран иһэн буолаа дии. Онно киниэхэ туспа документтар наадалар дуо, холобура? Это уже ветеринарное свидетельство надо было. Именно тохтен уже проверкаламмыт. А так ити өттүгэр тох Anta хастадан бу именно то хаха продукциятын хайнарга диэн хаста да выступайды дедим. Аны бара этелер именно по качеству хадак билебит диэн бу саха продукцията диэн допустим атын буолбакка допустим. Ага. Оны атын хеп була ди биһи бүгүн күнгө просто булабыт эти адбемит эти аттыр буолбут. Туга да хоох, упаковката хоох, наклейката хоох, этикетката хоох. Аны кэлии туу Да, аны просто рынокка кимин баҕара манны хайын допустим, чурча это диэн да. На самом деле хаттара тохтам Бразилияттан да Парагвайтан да кэлбэт буолан иһин була дии. В этом биһи именно бу саха продукциятын брендин кыйахтаахпыт. Ага. Уонна биһи именно биһи эдэр ыччаттарбыт эһии даҕаны аттар блогердар деген үчүгэй деген Инстаграм допустим хайнан эрэ уже бары туох допустим маннык уже какие-то үчүгэй бренднер бар буолбуттар маркалар деген оны биһи хатаан эрэбит үөрэнэн эрэбит аха Оччоҕуна холобура атыылаһаччы боростой атыылаһаччыбын хэп мин бу айт атыылаһыахпын баҕардым дии онон саха агропродукка тиийдэхпинэ бу кыдьык бэйэ продукцията бу дьиҥнээх бу местный Да, биһи инник конкретно именно саха агропродукка кэлэхтэн. Но помимо этого саха агропродукт биһи он эрэ маҕаннаах буолуохпут Биһи бэйэбитин больше как ритейлер как көрөбүт. Маҕаннарбыт биһиэнэ больше имиджевый. Уонна туох диэн именно этикеткатын кыайыахпытын наада диэн. Бу бу же это хайдах упакуойдаан он үчүгэй буоллаан где-то 500 грамм стабильный вес тахыла дии. Потому что ол же торговый сетька киирэргэ маннык пи-пи буохталла дии барты. Ыйаабакка хайаабакка дааны именно инник биһим масштабка атан тахсыахпыт диэн. Уонна просто Элбэх үлэттэн турар буллаҕа дии Да, уонна по идее бу же барта мелочь бу допустим 200 грамм дии. Билигин анализтан көрдөхпүтүнэ атын арыылар 110 грамм болар. Аха. Уонна биһи арыы турар, атын арыы турар 110 грамм уонна дьон көрө хынты чэпчэки буолар. Аха. Вот ача биһи эмиэ упаковкатын баҕар 110 оҕуруктаах буолуо дии. Сөп, оннук эбиттии кырдьык. Или манна уже упаковка более туох, более сахалыы буолуохтаах. Оттон эһиги кэлии этин иин холобура паар оҥорор иин диэнин дьарыктанаҕыт дуу? Оттон туох биһи уже производство бэбитер хоох. Эһиги кооперативтар Да, биһи учредителбит кооператив. Антон аттар дааны продукцияны ол же топпут несене ылбыкыт дии. Маннык үчүгэй продукцияны биһи выявляйдаан уже атлыахпытынан баҕарабыт. Уонна бүгүҥҥү күҥҥэ биһи инвестиционный проект диэн туох идет Центр пищевых технологий диэн. Это лабораториялаах буолар, именно техническое обслуживание центр, именно хыла диэн кини хайыхтаах туох методическое регулирование производителей диэн дии. Именно бары продукциялары хин более похоже буолуохтаах диэн Так, маны Бу биһиги местный бэйэ үүтүттэн уонна кефириттэн птицефабрика хымыытыттан үчүгэй бай. Кыракый стопка блины буһардыбыт. Аха, билигин өссө тухайым хэп рис буор. Рис уута уурукпут надо. Бу баһылст. Аха, биһи рис оҕорбута басыкытын тура уу надо. Аха. Аны бу мин тох уже анара берег уутун албытым. Потому что Көдөрөрө? Аха, бу тох хату диэн. Аква диэн. Аха, Мэҥэ Хаҥалас район кооперативын оҕорор. Тох, аха. Ота Туймаада Красноткулилан уу свойстволарын үөрэтэн анараа берегка хам үчүгү болар. Баар эбит диэн биллин да. Михаилдан көрөнөн. Аха. Маны так, билин хайан. Утаппыт эбиппин. Аха, маны урабыт. Это пока рис буор кэмигэр биһи хайахпыт. Бу честовытын уже блиннарбытын жайахпыт хэп. Блинмытын биһи туох бу балык размерынан быахтаахпыт примерно. Аа, хиннигес гына быһан биэрэбит. Аны туох доскаҕа ылым дии. Риспит буор кэмигэр биһи блиннарбытын хайахпыт, кыччатыахпыт. Аны балык размерынан. Да, именно балык размерынан бокоду быахтаахпыт хэп. Именно онно курар гына. Так, маны хайа. Ирии буора уурдум. Ага. Так, маны хайаларым. Хас билин наданый? Тоққа. Антон тоқ минин көрөкпүт. Баскыт, антон размер бытыр, балык размерин полностью хабар гына. Ақын ақтақпыт. Так. Не көрөбүт? Ага, комат высокунди. Маннык аккуратно. Онна сүбири хайхап. Так. Инник уддубут. Ага. Онтон? Бу дүр уже рис бустаҕына рии урабыт. Аа, балыгы кэнники урабыт Балык хаамы дүр буохтаах. Ага. Онтон иккис тестене чоҕун эмиэ инник. Иккис тестене манна хайаан үрдү хайа уон Үрдүгэр уран баран сабан кэбиэбит. Хөп. Эр кии курдук манна эмиэ бардак тайсын, конечно. Болу нэ асастыр остол буллаҕа дии. Так, манна кыртык ханна. Паша эн дьаҥыттан төрүттээх эбиккин дии бэйэн. Да, мен Батайга начальный класста битим, потом того налы сылга манны көп. Маны көдөрөмүн эр дьоҥҥо һэр. Лайфхак диэн. Манны хайыбыт. Алабыт, потому что тох манны хаятыха манны пицца доҕордохо тох хаятыха потом манны кыс ыларга ыарахан аха. Аны манны наоборот хаятых Эр дьоҥҥо лайфхак буолбатах эбит. Дьахталларга хаайкаларга эмиэ үрдээх үчүгэй лайфхак. Противыми таҥнары уурдахха буспут аһы остуолга ыларга чэпчэки буолар диэн. Подачкалар, аха. Маннык. Онтон бастакы тиэстэбитин манна уурабыт. Тоҕуна? Ата биһи тоҕун сылах батаайтын көһөн кэлбиппит. Аха. Онно Дьокуускайга оскуоланы бүтэрбитин Аха. Э холоро дьиэ кэргэннээх, ыаллаах, оҕолоох киһи буоллаҕын дии. Дьиэ кэргэннээхпин так пока тоххоҕу пока хоох. Өлө дьол, өлө үөрүү, өлө үүнэр сайдар сыл диэн делать. Аха, иккен. Иккен оннук дьиэ. Аха. Кэргэним предприниматель. Студенный сылдьан ФИИга активист буолааччыгын дии. Да. ФИИни бүтэрбитин финансово-экономический институту. Аны профкомга председатель аутым. Ага, онно оҕаҕана биссэрэ пашалыт. Оҕолонноххуна диэн инникитин хайаан этэбин һэ. Холоро оҕоҕун биир уһуйааҥҥа биэрэр буоллаҕын дии. Ону бу уһуйааннар кинилэр эмиэ бэйэлэрэ кухнялаахтар, ас астыыллар. Онно бэйэ продукциятын төһө уһуйааннар эһиэхэ ылаллары билигин хакастыыллары эбэтэр туох эрэ соглашение договор ду илии баттаһыы баар ду Биһи вообще туох бүгүн күҥҥэ биһи туха хайыбыт спортивный туох спортивный колледж туох кварталга бар. Онно поставкалыыбыт уонна туох систематынан потреб общество систематынан хайыбыт. Уонна оскуолаларга киириэхпитин баҕарабыт. Это биһи тохпут кыалбыт. Тугунан тугунан холобура киириэххитин сөбүй? Туох курдук биһи Именно сахы морс поставкатыгар хартопой, ага, бурдук аһын, үүт. Уонна оҕо питаниета диэн вообще туспалла дии. Уонна бүгүн күҥҥэ туох биһи дьоммут маннык. Ол же ууну с нуля лет деген ыарахбай фрута няня гуша инде заходи. А он без бутылка. А он без какой-то точнее полтора. Оннук сыналаах. Аха, аны бу продукцияны хатаатахха биһи да оҕорбутун була дии. Оннук ээ. Оҥоруҥ эрэ дии. Наачыгай буолар. Мин бэйэм эдэр ийэ буолабын ону. Биир пюрены оҕоҕо оҕуон хоккойдаах пюрены ылар буоллахпына. Туймаада Красноокуйлян молочный комбинат, детский молочный комбинат. Оннук ээ, холобура. Оҕородуппут. Баар этэ. Бар, точнее, бар. Наачыгай тугуруктар. Ага, билигин уже Туймаада Красноктар бэлэри инвестор привлекайдан уже эти проект хайда. Ити иэдьэгэй тоҕо тохтоото билигин уонна тоҕо оҥоһуллубат буолла? Антон продукция Это пока объемга тахсаха диэн. Потому что биһи Минздрав контрагар кибите Агроснаб в этом тохпутун тохтото деппит. Риск буставы? Бухан эрэр кырахалла. Онна Онно ол очону кинилэр билигин таһараллар, ол гынан баран киэҥ арҕаҕа тахсыбат да. Маҕаннарга тиийбэт да. Ол курдук аха. Эбэтэр оннук буолар аха. Наһаа үчүгэй ижигэйэтэ холобура ону барыньалаан биэрдэххэ оҕолор Отоннаан биэрдэххэ силлэр этэ. Оҕолор сөбүлээн силлэр этэ. Уонна туох тен бүгүн отону чөдүк хайан эрэлэр. Туталлар. Туталлар организованно. Вот эттин ди 2 тонна диэтин да. Ох, мин тох диэтин. Былырын 170 тонна туппуттара пахаатты. Быйыл? Быйыл 306 тонна. Тонна былааҥҥа турар. Былааҥҥа турар, аха. Тутулла сылдьар. Билигин эмиэ тутулла сылдьар. Тутуллуохтаах. Биһи прогноз теннекен. Аха. Биһи бэйэт сахагар Тоҥнуу, да? Ага, уже замороженный лади. Она просто тох эти. Ириспит буста. Ага, маны Хайыха хуйухайын хэп. Рии обязательно хуйыр баайта, потому что именно тымны ууннан Ага, риспытын хуйдубут, хайгатыбыт, тымны ууннан хойоттубут. Бу хойоторго диэн туох диэн, именно тымны ууннан биһи процедура до приготовления хайыбыт. Бэйэтэ хлас, да, тохтотобут. Хлас хаалаан кини шимир дальше заваривайся буолар. Маннык кутуохха, онно тэнитиэххэ. Биһи наара сыпчатай гына буһарбыппытчи. Да, рассыпчатый буолар. Оны тох именно бу рассыпчатый бреметтер биһи хайыхтаахпыт. Бу сыр диэн. Ага, тоха сыр хайбыт. Сыры манна рис үдүтүр хаятахпытна, бэйэтэ духовка уже допекайся буолан Аа, сөп сөп, аһап, өйдөтүм. Вот он сыр диэн. Аммалар сырдарын туһунан туспа аҕыйах тылла. Бу аммалар үчүгэй. Хаһааҥҥыттан сыр оҥорор булбуттарай? Урут өлүөхүмэлэр эрэ оҥороллор этэ дии. Ага. Уонна туох направление айы бэлэрэ первопроходцы бар буолтар дии. Именно бу направление үчүгэй диэн экономическая рентабельный диэн Оннук ээ. бэлэрэ көрдөрөллөр. Уонна туох так. Бачча риса полар да халыҥа. Аха булу. Уонна туох ити направлениялар Допустим, Алёкма, кладовая Алёкма был сыр направлениетин именно хайнарбыт биһи республика утуйар. Өлөхмелер ордук Да, Өлөхмелер именно маннык сыр оҕорокко хенден дакастаабыттар. Кинилэр продукция үчүгэй спростаабыла де. Онна билигин уже атын районнар эми үөрэтэ Ылсан эрэллэр аха бу направление бар. Өлөхмө сыыры туспа бренд буоллаҕа дии. Оннооҕор холобура соҕуруу дойдуга барар буоллахха киһи кэһии гынан оҥостон барар дии. Ага. Онно же направление, допустим, Саха чай үчүгэй хайы тахсан эрэллэр дии. Уонна якутский шоколад тем баар буолбут. Барыта туспа бренд буолар. Ягоды якутии үчүгэй сироптары оҥороллор. Уонна инник именно инник хайнар буолбут тебе продукцията. Бары тох, бары фанаты своего дела диэн хайылар. Убаһа этигэр кимнээх үчүгдүк ылсалларый, ханна улахан тохтар тыа хаһайыстыбатын представителлэрэ? Нуччалыы эттэххэ, ханнык районнар убаһаны үчүгдүк иитэллэрий, киэҥник продукция оҥорон таһааран атыылыылларый? Туох курдук биһи ярмарка барадыбыттар Владивостокка. Онно туох убаһайтын копченый убаһайтын ылан барбыппыт. Кимнээх мясной двор оҕорор продукцията. Онно туох бастакы күҥҥэ уже туох дьон ыйытар Владивосток диэн. А вот убаһайтын дикари диир аха. Хайдах маны бедный Өйдөөбөттөр да. Антон уже бас иккис күҥҥэ уже толкуйдаан баран биһи дьоммут уже дегустация баралар. Дьон кэлэр Амсайтан көрдө. Да, амсай. Оччоҕо хайын. Тоха хачевая продукция ты еден, а вот убай это. А, да? Аны, ну так кусочек ылалар, допустим, шүүс, Оннуканы амсайырга дьиэҕэ ылан бараллар да. Ага, он эми копченый уже это еген эми тохла дешевое направление. Билген Москваға хаятаха үйретін көрдөхө. именно food city диэн направление Минсельхоз үлэлиир Уонна туох ити направлениеҕа именно туох производителлэр бэйэлэрин продукцияларын хайылар этэ, презентуйдуулар этэ. Аха. Уонна хаам улахан интерес кимнээх Айгуль продукцията кинилэри Армада диэн тэрилтэлээхтэр. Именно вяленая оленина диэн чипсы курдук оҥорбуттар. Бар этэ. Аха. Уонна ыннык направление наһаа элбэх. Уонна туох була дии. Маннык дьоҥҥо көрдөрдөххө маннык экономикада бизнес бизнес курдук тахсар буолаанна уже туох була дии. Вот биһи туох лайк центр диэн дьону кытта үлэлээн эбит. Лайк центр кинилэр хайылар. Лайк центр диэн улахан франшиза это Аяз Шабудинов диэн именно эдэр миллиардер диэн курдук аха. Кини маннык хентер именно ол докторы хаҥа предпринимателлери үөрэтэр хентердаах. Уонна биһи кинилэри кытта уже договор түһэрсэн биһи компаниятын кинилэри сопровождайдаан эрэллэр. Бу дүгэр эмиэ билини уурабытта. Бу дүгэр билини аха. Именно туох диэн хайыахпытын баарабыт. Это билигин күҥҥэ уже барта бар ладес. Стандарты обслуживание клиентов диэн сервис диэн. Хайдах буолуохтааҕа. Хайдах буолуохтааҕа диэн. Манна биһи корпутар тоже франшиза таҥас маҕыннары үлэлээн. Дьэ билигин балыкпыты уурабыт. Да, билигин балыкпыты уурабыт. Балыгы үрдүгэр туох эмитэ перестиибит, тустубут. Кыртык тустуохпут. А, уонна туох маннык специально Хаюри укробун ылбытым. Уже хуйбутум. Ити саюрилар олох туспа. Да, олох они молодецтар именно маннык хайылар за счет этого она хиддах была ди. Кини тох дольше хранится лади. Именно консервант им болбака именно маннык тен. Аны хымып э тох Риспытын өсө хымыттыхха хинданы. Ага. Буспут хымыты ду? Буспут хымыты, или рис с овощами, ну хайдах то хая хая. Чего устук? Да, маны по идее буспут хиданы барты. Мена марта бардак ло. Ага. Тарелка так не? Өсө туох Саюрилар базилик бар, допустим, де? Именно маннык. Арааһы бартын. Арааһын бартын кайылар. Оҕуруот аһын кайылар. Вот кинилэр оҕуруоттарын астарынан эһиги оҕо пүрүөтүн иин холобура оҥорон таһаарыа буолла дии уонна. Это не то, что биһи, биһи. А эһиги болуо Да, вообще опсена маннык направление бар була дии. Биһи просто бу местный пюре диэн Үчүгэйдик атлыыбыт диэн хайыыбыт. Биһи производителерге конкурент буолбатахпыт, биһи наоборот кинилэргэ көмөлөһөҕүт батарарга. Чавлааччы диэн буолар. Именно атылаан. Атылааҥҥыт. Аха, вот там бэйэбит эмиэ үчүгэйдик хайнарабыт. Продавецтарбытын даҕаны, бэйэбит даҕаны үөрэнэбит, курстарга дьабыт. Именно бүгүн күҥҥэ инник человек, человеческий капитал диэн понятие. Кто-то будет сыр кутан хэп, он үчүгэйдик ылсырына. Ой, наһаа минньигэс ас буолар булла. Испит куттахпыт баччалбах витаминтэн төһөрө үөрэр. Она просто аны үчөдү хаятакка даже замороженный виде атлыхын ди. Аннык ти. Маннык түргэн. Бу маннык гынабыт, тестеннен бүрүөбүт, уонна тоҥорон кэһэбит. Полуфабрикат буолар. Да, полуфабрикат буолар. Аны биһи просто Өссө сырдыкка, элбэх сырдык булан минньигэс сочный буолуо. Мен просто тугу үйрөтөдет. Хадах бу продукцияны стандартизированный 200 грамм фасфидурга диэн. Оттон оннук пайыкка хөп булла ди. Пи барына. Ато маннык весовой булан уже ыарахан бай. Ол же тохолру мога балык поставка дюпыт. Ону бардын ыйаанны канада эте. Да, оны тох Хас где это маркировка, где это индия кудук. Оннук эбит. Оны просто там отдельно продавецка доплачивает дыхана кини хайырын. Маны? Маннык хаптыбыт. Онна кытытын? Хайдах гынабытый? Тоҕо оһуордаах хайын кын. Маннык хайха хаста слой ореха. А так чен это бу блюдоны бу передача Ага. Мигин ким? Эддеттен астан көрбүтүн. Мин хацканан көрдөхпүн оттон наһаа үчүгэй этэ дии. Да, ол Аппетитим барыта көтөҕүллүбүтэ. Көр мин наһаа үчүгэй маннык хайатым. Зажимнатым. Миигин зажимначынан үлэҕэ алар эбиккит. Грабрадукка маннык маннык полуфабрикат оҥонно. Николай Атласов үөрүппүтэ. Усадьба Атласов как раз эппитэ Мария именно больше маннык үчүдүк хайа диэн. Выпечка түгэр да. Вот маны хайыптар. Бу мен үчүн бу. Маны үдүгэр хымытынан мастыбыт да. Мастыбыт обязательно. Ачана бир желток ылабыт. Ага. Белогун туспа. Уонна киниэхэ туох потом биһи подача отыр маннык аккуратно быһахпыт. Уонна тарелкаҕа, уонна туох. Билигин халамаат оҕураппыт хэп. Билигин хаалбыт Бу буһар кэмигэр биһиги Павел фирменный саламатын оҥоробут. Эмиэ эпикэ дылы бэйэ продукциятын ингредиеннэрэ буолуоҕа. Бэйэбит арыыбыт, бэйэбит үүппүт буолуоҕа. Мына чудук мастан кэриэбит. Уонна да мантан уже тоха масштабка тагыстых манна тоха балык районда де. Балык райдаах булан уже балыктаах. Холобура рыбный онтон эбитер курсалаах тоҥорук хоһоп булуо да. Уонна тох сымыыттаах оҥорук хоһоп начинкатын арас оҥорук хоһоп булуо ди. Аха, уонна бу хыаната тох улахан ыйаанын тимир рис лар ди. Рис, Ол себестоимоһа наһаннык Именно автомат ханатан ааҕар Бу, допустим, хлебокомбинатор обязательно этэр диэн. Маннык кинилэр тестеры ханата маҕаһыыннарга 170 холковой киилэтэ, а то бу киилэ аҥаара. Аа, ол ата биир мөөх иһинэн. Ити ата агон бес холковой. Оннук холору бу маннык тестени киһи оҥороору үгүс бириэмэни барыыр, ол ингредиеннэрин атластахына оддон хаалар. А то блины билин горный мясо продуктин СХПК бар. Кинилэр маннык уже литрдах екі бэйэм тестini куталлар. Ой, эти үчүгэйин да. О, мен дебет билини оҥорор кыннахпына сымыт туспа, бурдук туспа атласпаккабыт. Ол бэлэм оннук бу бутылкалаах тестени адлахан бараммын дебет диэн холдохпун холбатым дааны билини бары келем барамын да. Сахалы алаадьы дьүгэнэ бутылкалаахтара. Наһаа үчүгэй эбит. Аны просто маннык үчүгэй движение буолан эрэ дии. 110 градуска 25 минутаҕа угабыт. Хүббэ бис мүйтэ диэтинде. Хүббэ бис мүйтэ. Хайым эрэ. Биреметин турорун кэбиһим. Онно ол кэмҥэ бии халамаппытын кытта дьарыктаныхпыт. Аха. Ото халама тоҕорбута биэхэ конечно. Олус интириэһинэй, кыдьык бэйэ продукцияттан астыыр. Барда баар эбит биһиэхэ өҕө махтайа көрөрбүт. Халгыы тэбис-тэҥҥэ биһигини кытта саламаат астыахайын. Уонна туох именно заправкабытыгар биһиги халамаат оҥоруохпут. Халамаат оҥорорго биһиэхэ Миискэ наада? Миискэ наада. Улахан кастрюля. Аны Холботум. Так, потом именно сахаропродукт арыыта наада маннык. Потому что именно кини жирная владель. Сахаропродукт диэн конкретно деревенский диэн. Аны просто туох Это, конечно, холодильникка да буох. Тэ бу бачча болар ди. Бу биир ложка улахан аҥарынан ыллыбыт. Ага, уонна туох. Улларабыт. Улларабыт, ага. Улларабыт. Ары полностью уллукта. Ага. Сыта үчүгэйэ, сип-сибиэһэ сыт кэлэр. Үрдүк үрдүк бырыһыннаах арыы сыалаах арыы дии бу. Хас бырыһыннааҕый? Аҕон икки. Аҕон икки бырыһыннаах. Көрдүгүт үчүгэй. Самый үчүгэй качестволаах. Гос. Ага, маны именно умаппат гына хайыктаахпыт. Именно ситаны через бурдуктубут сет. Ага. Уотун кыччатабын. Ага. Маны именно почему ситалы диэтэхэ кини хайыр була дии. Бурдук оживайдан кэлэр. Ага. Эн билэҕин ону, бурдук тиллэрин. Бурдук тиллэр. Сөп, бурдук тиллэр. Ага. Хитэлэтэххинэ хайыр салгын иҥэринэр. Салгын киирэр, аха, бурдукпут улуктан кэлэр. Маны туох бу халамааты сатаан хаятакка уже хуу барыта оҕурхтала дии. Ол томатны хуу, эмиэ технологията соусарга барта диир. Лазанья бешамель соуһун эмиэ хатыыр буолаҕын. Кыртык. Кыратык хоркойбут үөбүт бурдукпутун сибиэһэй арыыга. Онтон үүт эбэбит. Да, үүт эбиэх. Кыстыбатан гына хайых. Ата тоқ бар Чэрэ, чэрэ. Кытаат, хаамай долгутуулаах кэмэ. Хас биирдии хаайка билэр буолуохтаах халамааты хайдах оҥорору, ол гынан баран биир араас-араас буорыы буолар. Маны по идее маны хыа хайаппын, ложканы хайыктаат. Аха, ложка баар буба. Аха, Халамааты үтүнэн да хайых син. Ууннан да оҥоруохха. Ууннан да оҥороллор, аха. Сорохтор олох да туустууллар, хахардыыллар эбит. Аха, оттон дьиҥнээх халамаат диэн тууһа да хахара суох буолуохтаах. Буккуйабыт. Куйабыт, аха. Маны түргэнник буккуйуохха наада биир кэм буһар кэмигэр. Так. Чугаһаата, маны булкуйаҕы. Туора таһарды. Тоже хаята. Хыстынарыбыт. Эне истиэнэттэн хоҥнор буолуохтаах да, мискэттэн хоҥнор буолуохтаах дии. Хыта үчүгэйэ кырдьык. Биэхэ дьиэбитигэр үксэ ийэбит оҥорооччу халамааты. Хымнаҕас бай халамаат тахсааччы. Өссө кутабын да? Так. Или буолу. Бан хаалыаҕын. Да, вот. Бу туох именно тохпутугар на гарнир диэби кудук, Аа, сөп. Кулебяковый. Сон бес метр. Кулебяковый ага. Маны кулебяка кудук туох осетинские пироги да орохпут Владик. Аны тохтары да Кырдык убатычы. Ага. Көтөрө. Хайдах таҕыста? Хымнаҕасчы. Хымнаҕас буолла да үчүгэй. Өссө кыратык үтүөххэ наада. Бешамель соус төрдө манныа. Ага, манныа. Ол гынан баран кини уута хаара элбэх. Это почти соуста бары бииргэ олор. Ол же томатный соус, просто томатная паста баран. Эбиллэн биэрэрди. Төһө астыгыный дьиэҕэр? Кэргэҥин төһө күндүлүүгүн? Ду эбэтэр эн ханаҕынан дьахтар киһи ордук астыахтаахту дьиэҕэ? Не, биһи даже иккиэн бигир буолан хайыбыт. Это почти полуфабрикат на рыбалку. Вот именно инник полуфабрикаты постоянно хен уже как это сделать диэн Американская передача валдик Хадда хорук хайын Оны көрө көрөҕүт Ага, она просто уже билген интернет кален уже ютубка блогердары көрөн уже то анрады ду блогердарын де. Салмаппыт буста Павел ол сүчөйдүк я салматы буорар эбит. Эпике дылы хорох жакталлар дахатан астабат астара ону эрки быытынан үчүй байтык астаты дьакка арыта тахса көрүн болохтаан курдук арыта таҕыста амтана миэхдээх минньигэс. Чэрэ доҕоттор биһиги балыктан күлүбээкабыт буста. Баһыста хостоон көрүөҕүм Павел, долгуйа сэрэнэн. Ой, үллүбүт аҕай. Олус үчүгэй буолбут. Бу курдук. Наһаа улахан ысылар эбит Олох улахан ыалга бу аха лайфхага кыдьык мандык эбит аха противинтен үчүгэй байтык ылан кэбиэхтэн Наһаа үллэр диэбиттии тиэстэ. Яхыкалар тиэстэлэрэ диэбитин да? Да, сайоны тиэстэ яхыка. Билигин бии быһан көрөбүтту или хойбутун кэннэ быһабытту? Ата быһан көрөхө. Аха. Быһан көрөбүт уонна Эфирное время туырахабыз. Иһэ хайдаҕын. Аха, аны маннык маннык быһамар, маннык быһамар сервировку. Аха. Икки урукпут, онтон уже Юпитер хаамаата биэхпит. Сөп. Дьэрэ бардыбыт. Тестеде маннык хачыгырыыр ди. Үчүгэй слоеный тесте болар билле эбит. Именно то хлебокомбинат тестеден себе уладе, именно онны көчөдүк. Аҕайа хонуктаах тоҥон. Хантара атын хиртен Кыраахтан кэлии. Кыраахтан кэлии хадах Туох болар консерван им бөҕөтө куталлар ди. Онно загуститель им бөҕөтө куталлар. Онно. Онно просто то, допустим, Тох, ата маннык саха группа үчүгэйдин тох допустим. Тааттаҕа улааппыт дьон тугу сииллэр Таатта продукция тааталар инде кудук. Ана аммалар амманы хайылар. Аны беха просто барта бар булади. Аны именно бробулха хен кемере допустим тоже ус алдан арытын хебилер кемере тох. Ана быйран хай. Эн олох фуд-блогер болу хаптах киевикинде. Же. Таша. Эми Ой. Хитери буспатаххына бүтэрнэ Ох, буспатаххына аха. Бу маннык Чинча. Это иди хайбыт. Кырдык ула хайхы. Манны өддүөр урын кэһэппит. Чинча. Манны. Да, на тухлади. Маннык. Это халма путернист халабыт. Так. Ой, наһаа үчүгэй булла. Төһөрө Хитер Астына мини. Разреһи көстөр булуохтаах дии, көстөр аһаа. Көстөр уонна бу гарнирыгар хибиэһи арыттан халамаат наһаа үчүгэй ужин буолар эбит дьиэ кэргэҥҥэ маннык астаан ааттаахха да Хатыр дьон сервировкатын халамаат Оннук һэ. Онтон хаама үчүгэй диэн өссө үчүгэй буолуо эбит. Арай бу тугу полуфабрикат быһыытынан тоҥороҥҥут атлаатаххытына холобура түргэн буолар аха кэллим да морозилкаттан хостон бараммын духовка уган кэһэбин бириэмэтинэн арый уһуннук болу Оны би именно маннык хайыктаахпыт именно маннык. Популяризация диэки Именно биһи бэйэ продукция Киэҥ эйгэҕэ таһаарыахтааххыт. Аха. Оннукка вот кэлэн турабыт. Элбэх үлэттэн турар ол. Да, Потому что продукция биэхэ кэлэн дьон доходула дии. Оны биһи эмиэ туох бэйэ продукцияларын эмиэ туох национальная безопасность вопрос була дии. Ол курдук. Оннук ээ. Аха. Олус сайдан иэбит диэххэ наада эбит, бэлитиэххэ наада эбит. Бу манна туоһу күүс буолаллар бу биһиги оҥорон таһарааччыларбыт, кооперативтарбыт. Да, он аны көрөт, вот, допустим, хыр бар болан баран, рее тутар, допустим, дүр, ким эрэ шай би хырдыр хен. Би сыдытыр, допустим, улахан баар кусочек, вот кырка кусочек, точнее, өссө кыра барды. Ол курдук. Павел, наһаа үчүгэй минньигэс аһыҥ иһиҥ, илэ хоро кэпсэтииҥин махталбытын тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэр, бу курдук бэйэ продукциятыттан чугас дьоҥҥутун, оҕолоргутун, сиэттэргитин күндүлээҥ, маанылааҥ. Минньигэстик аһаҥ, көрсүөххэ диэри.